إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له والصلاة والسلام على سيدنا محمد أتمان الأكملان وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا من أنبيائه. فيا معاشر المسلمين فإني أوصيكم بتقوى الله العلي العظيم ألا فاتقوه وخافوه. اتقوا الله تعالى في السر والعلن. اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengawali khutbah Jumat kita pada siang hari yang penuh dengan keberkahan ini, mari kita tingkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ketegasan dan keikhlasan serta menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu adalah makna dari takwa itu sendiri, yakni menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Sesungguhnya masa lalu adalah lembaran-lembaran sejarah yang menghimpun banyak pelajaran dan hikmah. Hijrah dalam catatan sejarah masa lampau terdapat pelita yang menerangi jalan bagi orang yang menginginkan serta menggenggam kebaikan di masa-masa berikutnya. Lembaran sejarah umat Islam telah mencatat masa-masa keemasan dan kegemilangan yang diraih oleh kaum muslimin. Namun demikian, banyak peristiwa yang mengharukan turut mewarnai perjalanan hidup mereka. Begitu pula pengorbanan, kegigihan untuk menegakkan agama Allah, melawan musuh-musuh Allah, berperang dengan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, turut juga menghiasi sepak terjang perjuangan mereka. Di antara sekian banyak peristiwa yang bersejarah yang berpengaruh besar terhadap dakwah Islamiyah adalah hijrahnya Rasulullah dan para sahabat dari Makkah Al-Mukarramah menuju Al-Madinatul Munawwarah. Kita sebagai kaum muslimin yang sekarang berada di masa kemunduran seharusnya menjadikan peristiwa hijrah ini sebagai momentum untuk kembali merebut, untuk kembali meraih kejayaan dan kegemilangan yang selama beberapa abad terakhir ini dikuasai oleh bangsa-bangsa lain. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Semenjak dimulainya dakwah Islam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para keluarga dan para sahabatnya seringkali menghadapi berbagai macam rintangan, berbagai macam siksaan, berbagai macam halangan dari orang-orang kafir yang ada di Makkah ketika itu. Namun dengan penuh ketabahan dan kesabaran, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat senantiasa mendakwahkan Islam sampai pada akhirnya meraih kemenangan dan kejayaan di masanya. Kemudian
dengan ketabahan dan kesabaran yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam miliki, dan tak pernah mundur daripada semangat menyebarkan dakwah Islam, Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada Rasulullah dan para sahabat, yaitu dengan perintah hijrah, pindah dari Makkah Al-Mukarramah menuju Al-Madinatul Munawwarah. Peristiwa hijrah itu merupakan akhir dari masa penuh rintangan, merupakan akhir dari masa penuh kesulitan, serta titik awal dari masa kejayaan dan kegemilangan bagi dakwah Islam itu sendiri. Dari titik itulah cahaya Islam menyinari kegelapan dan melampaui segala macam penghalang. Pada masa-masa setelah hijrah, dengan dipimpin langsung oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, umat Islam berjuang menegakkan keadilan di masa itu, memberantas kekufuran dan membasmi kezaliman, sehingga yang terjadi kemudian, Allah menyempurnakan kenikmatan-kenikmatannya kepada umat Islam. Makkah berhasil ditaklukkan oleh Rasulullah dan para sahabat. Makkah berhasil kembali dikuasai oleh Islam. Makkah kembali dikuasai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Tidak ada yang sulit bagi Allah Subhanahu wa taala jika itu telah Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Dakwah yang pada awalnya menemukan banyak kendala, dengan segala macam resiko yang beliau hadapi, dengan segala macam resiko yang sahabat hadapi, dengan penuh optimisme, kemudian keteguhan, ketegaran, ketabahan dan kesabaran, pada akhirnya titik terang keberhasilan kejayaan Islam itu Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Ini menjadi sebuah teladan bagi kita. Ini menjadi sebuah pelajaran bagi kita, bahwa di setiap kesulitan pasti ada kemudahan, asalkan kita terus berjuang, berusaha dan tetap tabah serta senantiasa menjaga asa. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi utusan Allah Subhanahu wa taala, di awal-awal dakwah Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi Muhammad untuk menyebarkan agama Islam tanpa berperangan. Rasulullah diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan agama Islam secara terang-terangan, setelah sebelumnya diperintahkan untuk menyampaikan dengan cara sembunyi-sembunyi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suatu ketika melewati segerombongan kafir Quraisy yang ketika itu berada di sebuah tempat. Lalu Rasulullah mengatakan, "Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu." Wahai para manusia, katakanlah, berimanlah bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala, niscaya kalian akan beruntung. Beliau menyeru kepada sikap adil, berbuat baik dan akhlak mulia-mulia lainnya, dan mencegah dari perbuatan keji, perbuatan yang buruk, perbuatan yang mungkar. Dakwah beliau disambut beberapa orang akhirnya masuk ke dalam agama Islam. Di antaranya adalah Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman, Ali dan sahabat-sahabat yang lainnya seperti Bilal dan sahabat-sahabat yang lainnya. Akan tetapi sebahagian besar dari orang kafir yang berada di Makkah ketika itu menentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahkan menyakiti beliau, menyiksa beliau, bahkan menyiksa orang-orang yang masuk ke dalam agama Islam itu sendiri. Bilal bin Rabah, sebelum beliau dimerdekakan oleh Abu Bakar As-Siddiq, beliau beberapa kali mendapatkan ancaman dan siksaan dari orang-orang kafir. Suatu ketika beliau dibuka bajunya, kemudian ditindihkan batu yang besar di bawah terik matahari yang panas. Ammar ibn Yasir, satu keluarganya dibunuh oleh orang-orang kafir ketika itu. Bagaimana kejadiannya? Ibunya, kakinya diikat dengan kuda yang gila, dan kaki yang lain diikat dengan kuda yang gila. Kemudian kuda ini disuruh untuk berseberangan arah, sehingga robeklah dari bawah sampai ke atas. Ayah Ammar ibn Yasir juga disiksa oleh orang-orang kafir, ditusuk dari duburnya sampai ke kepalanya sehingga meninggal. Inilah ancaman-ancaman yang para sahabat dahulu rasakan ketika awal-awal sebelum Islam itu menjadi kejayaan dan menjadi masa-masa kejayaan dan keemasan. Masyaallah muslimin,
jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu kesempatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan beberapa orang suku Khazraj dari bangsa Yasrib, dari kota Yasrib yang sekarang dikenal dengan kota Madinah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan momen ini untuk berdakwah sehingga semua mereka masuk ke dalam agama Islam. Rasulullah melihat bahwa di kota Madinah, di kota Yasrib, disitulah akan muncul keemasan, disitulah akan muncul kejayaan Islam. Maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan Rasulullah dan para sahabat untuk hijrah dari Makkah menuju Madinah. Hijrahnya Rasulullah dari Makkah menuju Madinah bukanlah lari daripada rasa sakit, bukanlah karena tidak mampu untuk melawan orang kafir, melainkan itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah bukanlah seorang yang pengecut. Rasulullah kekuatannya membandingi 40 kekuatan orang laki-laki dewasa. Rasulullah hijrah dari Makkah menuju Madinah bukanlah untuk menggapai ketenaran, bukanlah untuk menggapai kekuasaan, bukanlah untuk mencari harta. Sebab ketika Rasulullah berada di Makkah Al-Mukarramah, Rasulullah pernah ditawarkan, jika dakwah Islam ini untuk mencari harta, maka Rasulullah akan diberikan harta sehingga menjadi orang yang paling kaya. Jika dakwah Islam ini tujuannya untuk mencari kekuasaan, maka Rasulullah akan diberikan kekuasaan penuh di kota Madinah, di kota Makkah ketika itu, asalkan tidak menyebarkan agama Islam. Tapi apa kata Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, seraya beliau mengatakan, "Ya am, law wada'u syamsa fi yadi wa law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amr ma taraktuhu." Wahai pamanku, jika seandainya mereka menaruh bulan, matahari di tangan kananku dan bulan di tangan kiriku, maksudnya apa? Bahwa semua yang ada mereka berikan kepada Nabi Muhammad, kekuasaan, harta dan lain sebagainya macamnya. Ala an atruku hadza la atrukuhu, akan meninggalkan ini dan aku tidak akan meninggalkan dakwah ini. Itulah yang diucapkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau dipinta untuk meninggalkan dakwah Islam. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan beberapa hari lagi kita akan merayakan, kita akan masuk kepada tahun baru Hijriah Islam. Mudah-mudahan tahun ini menjadi tahun yang lebih baik bagi kita senantiasa istiqamah dalam ketaatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis, "Qul amantu billahi tsumma istaqim." Katakanlah, aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian istiqamahlah. Memulai sebuah kebaikan tidak jauh sulitnya dengan istiqamah dalam melakukan kebaikan. Orang yang istiqamah dalam melakukan kebaikan, tatanazzalu alaihi rahmat, akan turun kepadanya rahmat-rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan khutbah Jumat kita pada siang hari ini mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga menjadi aman bagi kita nanti di dunia dan di hari akhirat. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyyuhu wa habibuh, sayyidul khalaiq wal bashar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala kulli rasulin arsalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Fa ya ma'asyiral muslimin, usikum wa nafsi bi taqwallahil aliyyil azim.
ألا فاتقوه وخافوه اتقوا الله تعالى في السر والعلن اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمرنا بأمر عظيم، أمرنا بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا مولانا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا